Баршаңызға сәлем. Эфирде Баспана кезет YouTube арнасы. Бүгінгі шолуда сатылымдағы 5 бөлмелі жер үйді таныстырамыз. Под бизнеске ыңғайлы үй. Ақжайық мөлтек ауданы. Анықтамалық нүктесі 88-ші мектептің қасында. Көшесі асфальтталған, угловой. Үйдің қасында автобус аялдамалары, балабақшалар, дүкендер, онфит фитнес орталығы барлығы бар. Жер телімі 8 соттық. Күйдірілген кірпіштен салынған. 2023 жылғы үй. Толық ауданы 238 шаршы метр, өлшемі 17-14 метр. Үйдің екі кіру шығу есіктері бар. Ас бөлмеден де кіріп шығуға болады. Төбе биіктігі 3-2 метр. Шатыры жабынқышпен қапталған, яғни черепица. Жылы еден толық үйді қамтиды. Бұл үйде BI Group бизнес санатында қарастырылатын ақылды домофон жүйесі де бар. Мысалы, домофон арқылы үйдің сыртқы көшесін бейне бақылау камерасымен бақылай аласыз. Қақпаны автоматты түрде ашып, жаба аласыз. Шатырдың астына екі көлік сыйымды. Сыртқы тұрағына 4-5 көлік емін-еркін қоя аласыз. Көліктерге ыңғайлы автоматтық қақпа да бар. Бизнес ғимаратының ауданы 144 шаршы метр. Өлшемі 12-12 метр. Үй қалай? Ойыңызды, яғни пікіріңізді жаза кетсеңіз. Құрметпен Баспана кезет YouTube арнасы.